Indumiso zikaDavide ichapter 40 ivesi 1 kuyokuphela ku4. Isihloko ndaba sithi idini lombongo nomthandazo wokucela uncedo ngokukhawuleza. Uvesi 1 uthi, ndithembele kuYehova, wathoba wakuva ukuzibika kwam, wandihola emhadini wentshabalalo naseludakeni lomgxobhozo. Wazimisa eliweni iinyawo zam, wakuqinisa ukunyathela kwam. Verse 3, wabeka emlonyeni wam ingoma entsha, indumiso kuThixo wethu. Abaninzi bayabona boyike, bakholose ngoYehova. Hayi uyolo lwendoda emenze uYehova inkoliseko yayo, ingabheki kwabagwagwisayo nakubangxaqi abanamanga. uThixo ke makasikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangona phakathi. Amen. Bawuyingcwele Thixo wethu namandla. Mama, ndikhangele ndatyhila ndapheja dabs, ndaqonda yikho enye into enothetha ngayo ngaphandle kwe-women in the Bible. Mary, Ruth, Phoebe, senditshuba abaninzi, Hagayi, baninzi. Andafuna ke ukudlula kakhulu, because ndiqonde into yokuba mandingaphumi endlini. Siqala pha uva ngoSarai. uSarai ke ngumka Abraham. Okanye uAbraham. Ngoba later in the story both were changed their names. Amen. Because of waiting in the Lord. Ngokulinde enkosini kokutshintsha igama. Siqala ukuva ke ngoSarai Genesis chapter 11 njengoba sengitshilo. Umka Abraham kanye uAbram umntana kaTera. uSarah ke akuthethwa nto ke nge-previous life ngaphandle kokuba abe ngumka Abraham. Ayikho enye identification yakhe ngaphandle kokuba engumka mntu. Amen. uSarai uthatyathwa nguAbraham. Kube icebo likaThixo, licebo likaThixo. uSarah had no encounter noThixo. Amen. uSarah uyabona nje into yobana hayi uyava, but there's a God, there's uThixo, but had no personal encounter. Amen. noThixo. Waqonda uThixo zamsebenzisa lo. Jesus. uAbraham ubhudile apha endleleni, because xa ingena elizweni lakaKanani wavele wathi kudade wabo. Amen. Aqamba iyageza le ndoda, because kaloku njani umuntu omthathileyo xa ngoku sofuna uphila comfortably kweli lizwe uthi hayi sawungena ngawe pha. Zathi ngudadethu because mhle. Amen. Wambona uFaro waqamba ndakunika yonke into Abraham because kaloku ngusibali wam. Yeah. Because kaloku ndilungelwe. Yes. Amen. uSarah lo ndiyamthatha. Wathi kodwa uFaro xa esile find out into yoba hayibo umka mntu moslo. Wathi Abraham andizukwazi, zanjongisa kakubi ngela them ke yeli xesha. uSarah ndike ndiwadarisha into yoba mhlawumbi noba bengenamawazala mhlawumbi azomgayida kule nto. But uSarah into endiyithandileyo, not only was she committed emyenini wakhe, not knowing naye uba
ucommitted kuThixo because umyeni wakhe nguThixo wakhe. Waqonda uThixo into yoba uzawuhamba nami kahle lo. Praise God. Kukho amaxesha sibizelwe uhambile. Sibiziwe. But uzixelele into yoba anzothetha lithethwa apha. Ndizawuhambela indlela. Ndizivele ndingusara into yoba ayikho enye into endizayimamela ngaphandle koThixo. In turn uThixo ongumyeni wami. Kwenzeka ke ngoku isimanga sesihamba ke ngoku noSara. Wendile ke mhle waba noAbraham. Sephumelela izweni. Ufumaniseke into yokuba uSara lo akazali. Bathi ke phaya eMount Freya inathemb yabo isisiXhosa kodwa esingathi asisulungekanga. Bathi idlolo akazali. She's a barren woman. Ekungazalini nje kwakhe umane andiva into ethapha eBhayibhelini loba ingathi ebesiyabucala eyothandaza. Uhleli qha uyazazi uba ndizali. Into ayenzayo nje kusatisfy umyeni wakhe onguThixo wakhe ke. uSara indlela abe committed ngayo wathi wanikezela ngomkhonzazana wakhe. Esithi ina myeni wami sithike ngaye ube nonyana because andifuni imbewu yakho ilahleke okanye your generation ibe cut off. Amen. Naqonda what a sacrifice. Kaloku andizonikezela ngotaka luphawu. Hayi zikwazi. But because she knew the mandate of the Lord. Praise God. Waqonda mandimnikezele because ndiyafuna ukuhlala kulo mzi. Abafazi ke aba. Umntu anikezele ngokuyena athi anikezele aqonda myeni wami yenza okufuna ukwenza because I want the family to to expand. Praise God. Wanikezela ngoHagari. Khona ke mos. Abe khona ke nyanya. Ulento ke ngoku kaSara yambona mos ukhona unyala kaHagari apha. Yaphithizela kumandi. Akakabi nayo umntana. But ekugqibeleni okanye mandithi bebeginning because yayisisiqalo sokukhula. It was not the end. Amen. Zafika izithunywa. uAbraham waguqa phambi kwaso. Wazinikezela. Wathi masihlanze indawo. Wazinikezela ukutya. uSara ke njengankosikazi ume pha ekitchen mos. Lungiselela ukutya. Because kaloku xa kuthetha amadoda efront awukwazi uba khona. Wamamela. Zathi izithunywa uphumkakho. Where is your wife? uAbraham yena ucimba kuziwe kuye. Because njengandoda ekhaya kaloku ucimba nguyozosikelelwa. Because kaloku elaa xesha lakudala indoda yonke into efuma wena uyawufumana by default. Because ulapha kulo mzi. Untsulelwe loo nto. Zabuza izithunywa uphumkakho. Wathi ngoku uSara ume edongeni umamele because kaloku siyafuna noyazi into yoba uzothiwa nabo mhlawumbi uzawufumana isabelo kanti isabelo sesakhe. Wamamela uSara. Zathi izithunywa niyawublesswa ngonyana. Uqonda uSara ayibona. I'm 85, 90 years. Wahleka. Chaza yilo ndawo. Waqombe yakhe kubo. Wathi ndaluphele nje. Uzokwenzeka kanjani?
Sekuphithi kumama uJamani akho bendizothi ianatomy yomuntu ongumama xa sokuqala imenopause Yeah. ithi izithi incwadi ke ze science into yokuba at 51 years you cease to reproduce but ngoba into zikaThixo zezikaThixo ezingazunakuqondwa nangubani nosemhlabeni. Praise God. Wathi uzawuba nayo unyana. Wathi even nalo sephelelwe nayo in plain terms uphelelwe nayo imizwa inkosi le yami ke ngoku because kaloku sibabini abo uzawuqala ngapi. Yeah. Wahleka usana. Nami ndikahle ndifuna because mina ngenyani so idini uChrist ngahleka ukwami because I've got my own understanding not the understanding of the Lord. Kodwa ngoba uThixo nguThixo. Yeah. Thixo made a covenant with Abraham. Esithi uAbraham elokubana imbewu yakho uyothi xa uphuma phandle ujonge phezulu ubone inkwenkwezi ungakwazi uzibala. Because Abraham ayo njani because ngoku xa ngundinalo nyana kaHagari ndizaba nalo nyana kaSara ngoku xa ndizawujonga phezulu iqola ayiwo inkwenkwezi zingaka kangaka ndingakwazi nozibala inhlabathi elwandle ndingakwazi uyibala iza kwenzeka njani siyeza lapha wamethu uSara watshintshwa igama wamethu uSarai watshintshwa igama waSara wazalwa ke wametha wazalwa ke uIsaki. Ekuzalweni apha koIsaki kukho mos nalonyana kaHagari khanincede ngegama nje futhi uIshmayeli ngabantwana mos bayadlala mos abantwana khona ufana noNdalo noLuphawu badlala apha phandle ngoku uSara ngoku uphinde kulumko bakhe uphinde bumbhide wabona uIshmayeli ehlekisa ngonyana wakhe. Praise God. Waqonda hey ifa lami apha liyaphela bakushanduze abani baba yini wamnika wathi kwaAbraham masisusele lo sisi sibheke naye aphume apha ngoba ndiyabona uba into zama zizolunga kodwa ngoba into isegcebeni yonke into ehlelwa nguThixo ayifani nokuqonda kwethu andiqondi uba siyayigetha lento siyayi-understanda because uzawucinga wena uba hayibo kanti nguwe mos egqibeleni oye wasondeza uHagari kuyo ngoku uthi same Hagari umkhonzazana lo wakho masimgxothe njani thatha into zakhe uHagari thatha into zakhe wemka unyana wakhe kwakuba ke belapha edesert yaqhuma tsuba yaphela amanzi aphela ematsubeni uHagari wava into yokuba yangathi uHagari ndiyamcinga into yobana aba bantu ndibasebenzele bandiphethe ngolu hlobo kodwa ngoba ilicebo likaThixo uHagari naye wanobulumko akathi hayi kaloku ndizele apha ndihlalile kaloku ndizokhangela into zomntana nazo uba ndizazifumana na kwemka thatha unyana wakhe wambeka phantsi komthi wathi uThixo uzazibonela. Praise God. Ngoba nguThixo ozibonelayo. Thixo isithunywa sisithi nanga amanzi ethubeni ngoba uThixo livile ilizwe lomntana kungangathandazi mina kuthandaza undalo because uThixo uyalivile ilizwe labantwana. Amen. Athi gqiya amanzi wayowakha wasilisa umntana. Elibali andibalisi nje okanye andithethi nje ukutshintshwa kwegama lakho
Yeah. ukutshintshwa uthi hayi ndithe mandenze umzekelo ngosisi siso unyanisile kwakubetha kula maxesha sendithenge namatikiti asebubeleni kaxoke pha Yeah. kodwa latshintshwa igama lam Yeah, which is. ndangowalapha Yeah. ndazi ubuKristu uKristu Yeah. Praise God. asizongabhudi ke Amen. ayenzi right loo nto leyo Yeah, which is. kodwa knowing that uThixo faithful Oh, yes. noba sesi-faithless Yo. Which is. Praise God. noba uSara ebhudile aqonda into yobana hayi ndiyambona lo Thixo ka-Abraham ndiyambona eguqa esithini ndiyayibona yonke le nto kodwa God used me had a personal encounter noThixo Praise God. wambona apha kuye uThixo ba uThixo khoyo Yeah, which is. Yeah. ndiyaqonda ke into yoba mhlawumbi I'm going back and forth kodwa nje kuba besenditshilo ngoba uba mhlawumbi awundivanga kubalulekile waiting in the Lord uThixo uyasebenza in the background Amen. uThixo uyasebenza emva wena uyahlala uyalila uThixo kanti ndingomnye wabo nam Yeah, which is. Amen. ndingomnye wabo endiqonda uba andimva kakuhle ithini le nto uThixo ethule kangaka Yo. kodwa yona impendulo izawubikho Yeah, which is. kule nto ke ngoku yokuba ndikhumbula mama uluphawu wam ndisanombeleka akho mntu ongalaziyo ke ibali lakhe uma singena ke esibhedlele senza le nto uba sihayi uThixo noba ukhona noba akekho senditsho uba sisihoye le nto ngoku kodwa ke abantu in the background oomama bayathandazela Yeah, which is. Yeah. kwenzeke ke into yobana abe nale nto anayo Yeah. kwafika ixesha uyayazi umama ndidla ngoxa ndizawukwenza izaziso kule ndawo ndingqine ngaye ngoba nangona ezelwe nalaa nto anayo but ingqondo le yakhe is very sharp Amen. uluphawu is a very clever boy Amen. ndimbuka qho nezinto azithethayo ayizizinto zalapha emhlabeni Yeah. zizinto avuka nazo emveni kokuba ke uluphawu I think he was 3 years old ndiqalekise ndithi Thixo njani ndithi ndikuthandaza kangaka Hey. ndatshata nomyeni onenkole engapha ndithi ke kutata kaluphawu uMr Brown ndithi wena khawuthandaze kokwakho because wena you are God's favorite son ngoku izinto azikwehleli ndithi khawuthandaze kokwakho maxa ndinentloko ndibeke isandla apha ndithi khawuthandaze kokwakho mantata ndakhulelwa lo mntana wam wesibini sathi ngulubanzi ndaguqa phantsi emva kuba sendifumaniseke ngoku into yokuba ndizawuba nomntwana ndathi yabona ke Thixo iipilisi ezi zakwagqirha ndizazithatha ii-vitamins ibhikho neento ndizazithatha kodwa zizukuqabela lo wam umlomo Yeah, which is. ndizawubona into yokubana lo ndimthweleyo ngoku umntana uzawuba nayo nale nto Hey. ngelaa xesha ke ngo-2019 Yeah. ndaya kwi-scans I went through everything wazala umntana ndingazange ndisele ne-folic acid Yeah. nangu umntana kanato Amen. ndahlala ubungqini into yokuba uThixo ungumbumbi Yeah. ukuba mhlawumbi konakele emzimbeni Yeah. go back to the potter Yeah. ndafika ndaqonda into yoba makabuyele kuThixo lo mntwana into yoba uba uThixo uzandenza ngolu hlobo Yeah. Which is. zange ndiyisele nepilisi into endandinayo yintloko ufike ndimanisa bawo bambelela apha thandaza Yeah. I never took any prenatals Yeah. Which is. Amen.
because umntana uvela kuThixo. uThixo nguThixo wemimangaliso. Masizifundiseni ukulinda enkosini. Lixesha ngoku lokuzaliseka kwezethembiso. The covenant, the private covenant you have with God, God will restore it. uThixo usezalibuyisa ukholo lwakho. Uzawuyeka uba yi-church goer. You'll be a Christian. Uzawuhamba indlela kaKristu. Ukulinda kona uza kulinda. And sizawulinda nawe. Wait in the Lord. Ubuyabona into yokuba kunzima ukushukuma, but hlala. Uyayazi into yokuba abantu beweather, kenibukela iweather kwezinto zase-America, ufika kuthiwa kukho itornado, kuthiwa inkanyamba. Although inkanyamba ihamba idestroy izindlu, imoto, imithi, into indalo, but when you come into the eye of the tornado, there's peace. Uthule phakathi kwetornado. Scientifically, if you're in the middle of a tornado, it is very quiet. Because no matter what's going up around you, wait in the Lord. Awedwanga kulindela. Njengoba nisitsho. Awedwanga kulindela. Silindile nathi. But wait in the Lord. Because this is because we take away restoration. If he does not restore, he fixes. He creates. He destroys. David went from anointed to appointed. Because uThixo wamazi uDavid engekazalwa basically. Into yokubana lo ngumnombo kaYesu. He was anointed from the very beginning. Then he was fully appointed. Joseph wayephupha mos. He went from dream to destiny. Because uyayazi into yokubana idestiny yakhe nazi. Hamba ngapha noYesu. Andazi ke noba xesha lam liyaphela. Bendifuna nje ukuthi ke ukugqibela phambi kokuba ndihlale phansi. Andingumntu ke mama uSobo, uyandazi nami. Andivumi thina, andikwazi, andiyazi. Kodwa ndifuna ke xa siphuma apha, ndifuna sibe ne-3 prayer points. Siyasebenza ke ngoku, andithi sivele ilizwi. Siyasebenza ke ngoku. Pray for a renewed trust in God's timing. Iba nethemba elitsha. Uba uyava into yobana ithemba lakho liyehla. Faka ithemba elitsha. Uthi hayi kutheni ngoku kumane uzinqaka. Ubona xa uzinqaka baye kutheni ngoku ngathi ndiyabhuda. Banye kutheni ngoku ngathi ndiyazibhida. God's timing ayiloxesha lethu. Hayi, one thing that you must understand. Nam ndafakwa kuloo nto le uyayazi mama. Pray for a renewed trust in God's timing. 2, prayer point yesibini ke ngoku le. Pray for healing for past mistakes. uSarah made a mistake. Into yobana ahleke. Because it was a message from God. But waqonda uThixo ndimazi ngomyeni nami, but hayi andiqondi ke ukulithethwa apha. Because she had her own understanding. Thandazela mistakes zakho. Know that ungumtshangu. Uzelwe ngokutsha. Every day is a day. Yokubana ngoku I must heal. Every day lixesha lokuyobana
mistakes zam zangotshweni utshilo umama wathi awunguye owangukuya unguku 3 sithandazela amandla ekulindeni because uSarah nje sepakishisa uHagare because she did not want to wait kaloku ngoku uye waqonda makazithathele i-decision mos into yobana Hagare hambe yamyeni wami. Although it was not God's plan ngela xesha but God used ungaqiqi kwakhe because ngoku umxele uzaba nonyana uAbraham noba naye uyamxelela into yoba uthuba nawe uThixo usenze iwenze icovenant sinatyela uThixo into yoba usithembisile that we are going to have a son aqombu uSarah hayibo soluphele sibadala saba nanjani nonyana waqonda manicingi into yoba hayi mani Hagare hamba funa ngokwezonyana okanye zalonyana nomyeni wami because uThixo uqonde okay lo ndiyambona uba azithinda tubawo but masiqhube selila ngoku uSarah into yoba ingathi uzawuthatha ngoku ilifa lonyana wami mabahambe. Pray for strength during seasons of waiting. Because kubakho isizini ke ayifani 3 months lesiyaziyo i-autumn spring winter summer kubakho isizini bekho 5 years ungabi namali ungafumani umsebenzi ungafumani bantwana ungabi nazitshomi ungabi prayer partners ungabi na bekho isizini kwaba andiyeka le andibheke apha baqalani libale ngengxaki zabo lale ndidisi utshiwo boso there are seasons in waiting. Uyabona mna nditsho kumomsomo sitsho nakusisonwabisa ukumgo strongo and I'm talking ngohlobo because I feel like it is an understand into ethethwayo and bendingekho ecaweni because of yonke le nto indehlele engqondweni kodwa wandifonela umama esithi sithandaza ngawe ngo-12 ndaqonda God is working in the background because bendikho need umama ndifonele athi kum athando sithandaza ngawe because bendisendihleli phantsi qombe Thixo le nto yenzeka kum is it because I'm not praying enough? Is it because andikhonzi enough? Yintoni ufuna ndiyenze Thixo? But when I looked at this book kaSarah, that it's a season of waiting. I had renewed strength. I had renewed trust in waiting on God's plan. Mawasalele wethu namasu. Ayithandikela kakhulu. Bulela nje uThixo. Ozizinto zonke.